na gaw mungga kalang htawn sai i, na dai ni hte shaning nnan mungga hpe htawn na re, nna shaloi gaw, dai ni shaning nnan mungga hte jawm n-gun lagaw la ga, ngu na mung tsun yu ai, mana mung tsun sai rai timung, dai ni mung nawku nkau mi mana n lu du ai lam ni mung nga ai re majaw gaw, chyeju dum ai lam tsun yu ai, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, hpe myit dum ai hte e saw shaga ai, Indiana nawku hpung masha, hpung up sara hte hpung sara sara num ni, hpungtau, hpung salang, hpung lamu kawa ni yawng hpe, hpung masha ni yawng hpe, chyeju dum ai lam tsun yu ai re. Na tsun ai hte maren, anhte America mungdan kaw e, dai ni KBCUSA ginwang ga nawku hpung 21 nga sai hta e, lai wa sai aten hta gaw, anhte shara e, shara ban e hpung up sara sa ya na matu grai tsun tsun re, gara kaw na n chye tam sa ya ai, dai hku rai nga ai. Rai timung, ya dai ni Karai Kasang a chyeju a majaw, nawku hpung yawng ngu na daram gaw anhte shara, sara num ni, hpung up sara ni woi awn nga sai. Dai majaw ya na, woi awn ang ai ningbaw mung du, ningbaw baw machyi hkoi mi hkyam sa. Rai timung, Indiana buga nawku hpung gaw bai rai yang gaw, grai gaw lai ai, rai timung laban nau n ang ai, a baw majaw, ndai gaw hpung up sara ni, sara kaba ni, galoi ma grai du du re, dai majaw, n ra ai zawn zawn ni, dai majaw, moi anhte hpe tsun ai bang a, kalang mung sha anhte kaw n sa kawa ai, nga ban naw, anhte e byin lai wa yu sai, rai timung, chye gaw chye na, dai shaloi gaw, rai timung, sara ni nga ai gaw, n nga maga de n hta n-gun shadat yang, kalang nga ai hpe malap kau chye, dai zawn re ai, rai timung, lai wa sai 10 ning hpring gaw kalang ni mungga htawn ai ngu matsing sai i, lai wa sai 2 ning jan gaw, ya kalang bai nga yang gaw, 12, 13 ning daram gaw, lahkawng ning, lahkawng a Indiana buga hpung gaw mungga htawn ai hku ang sai. Texas buga hpung, anhte Hanson ni hte Texas buga hpung gaw hkying hkum 4 jan sha tsan ai. Ya 10 jan ning rai sa, kalang sha naw mungga htawn she, Indiana gaw chyi mi naw e, nanhte wa lahkawng nang nga loi mi jan mat sai e. Hpa baw majaw ta nga yang, n saw yang anhte n sa, hpa baw majaw n mai sa nga anhte e. Rai, nanhte gaw mungga wa htawn na nga mung n mai tsun la e, dai hku re ai majaw gaw, nang na nawku hpung na hpung sha ni n dat yang mung bai n mai hkawm ai e. Ndai masa a majaw rai nga ai, ngu na tsun yu hku re. Rai yang, anhte dut na Karai Kasang a mungga hte mung n-gun gaw jawm la na lam hta e, ga baw hpe e galai shai ya ai shaning ningnan ngu na ga baw hpe jaw da ai. Galai shai ya ai shaning ningnan. Luka laika daw ba 2 kaji 52. Ndai Luka laika daw ba 2 kaji 52 gaw, ndai mungga hpe hti ai, hti yu ai shaloi, kaji ten gaw anhte dai hti sai mungga chyum daw re ai. Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu rawt jat galu kaba wa ai zawn, anhte mung dai hte maren rawt jat galu kaba wa ra ai. Hpaji byeng ya kunghpan wa ai. Ya dai ni anhte hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte rau, dai sha langai hte n ngut ai, hkum gawng shingyan mung rawt jat galu kaba wa ra ai. Hta sha n-ga, Karai Kasang a man e mung chyoi pra ai masha tai ra ai. Rai nna, masha a man e mung myi man pa ra, masha a shawng hta e kasi kamang tai ra. Ndai hku na hkum tsup ai hku na anhte galu kaba wa ra ai hku re. Anhte ma nkau ni hpe anhte chye tsun ai e. Ndai ma, grai kaba lawan nga ai e. Kani mana sha, shangai ngu ya, grai kaba mat sai gaw, nga anhte kalang anhte chye tsun ai, n dum shani e. Rai gaw, anhte na ramma langai mi gaw tsun ai, anhte hpe sha tsun ai, anu awa ni kaba wa gaw n dum, nga e. Ma ni kaba wa gaw mu taw nga, anhte na shangai dat ai re majaw chye taw nga, tinang kaba wa gaw bai n dum ai, anhte sak hkrung lam gaw yu shaloi. Dai gaw, manang wa hpe gaw mu ai, tinang hkum tinang gaw bai n mu ai e. Gara maga de tinang gaw kaba wa ai kun, gara maga de mahtang anhte gaw n-gun gawng jat nna, gara maga de gaw gawng kya mu, dai ni hpe anhte n mu mat ai. Manang wa hpe gaw mu, dai zawn re ai hkying ten hta e, ndai hpaji byeng ya kunghpan wa ai, dai hta e gawng shingyan hkum hkrang sha kaba wa n re ai, Karai Kasang a man hta mung, anhte gaw Karai Kasang tsaw sharawng ai hku na galu kaba wa ra ai, ngu ai lam hpe ndai gaw, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Rai gaw, ndai majoi kaw masha, ndai galu kaba wa na lam hta shai wa, shaning nnan hta galai shai wa na lam gaw, majoi gaw n byin ai. Dai hta e, nkau lam ni hpe hkan sa ra, dai galaw yang she, dai lam ni kaw nanhte gaw yawng rai na galu kaba wa na lam nga mi ai re. Mana de tsun ai shaloi e, Bai tsun na lam gaw nga, hpawt de gaw hkying langai kaw nawku na re, nhpang hkrat ga, manam sara ma du ai, ngai gaw mu taw nga, Indiana ni ndai ni tsun taw nga, hpang hkrat ai, ya ngai gaw tsun sa taw gaw, dai zawn zawn ni gaw, hpang gaw nhpang hkrat ai, du sai, rai timung, nawku ai ten gaw, dai bai hpang hkrat taw nga, masha gaw dai gaw, nawku ten hkying ngai gaw hpang na, hkrak hpang na re yawng gaw, n tsun dat ai, bai nga ai, masha gaw, ndai mara lawt gaw, gara hku ma chye tsun nga ai, hkying ngai hkrak gaw, ndai gaw, tumyang gaw chye, ndai gaw, gara hpang na ngu n tsun ai, hkying ngai gaw du nga tsun ai, nga na bai tsun nga ai nga. Dai shaloi gaw, ndai zawn zawn e na, anhte yu ai shaloi, galai shai na matu gaw, masha gaw shaman da ra ai, tinang nan mung hkan sa ra ai. Ya anhte nta law law gaw, ndai walking machine ngu ga e, kagat ai jak nga. Dai jak gaw seng kaw n sa mari ra, ndai marketplace, Facebook kaw mari, tsawmra ni nnan ai lu ai. Mari da na dai ni kaw na ga galaw sai nga, bat ni, kai hkam yang bat ni sha hkam yang, galoi gaw shadun kau da sai e. Nnan sha gaw shadun dang bat nang shi sha de gaw bai, nta shut yang gaw e, machyoi gaw nkau a mai mung de bai kau na nga, gaw ya, anhte hpung sha langai, sara tai gaw, ngai gaw kai kagat na ngu ya, n gat ni sai, nang chyawm wa la da bai, nang ta kai kaji gaw bai nga ni shi, mai mung de wa bai kau sa na re, nnan sha gaw re taw nga dai gaw, bat ni sha gaw kagat shi re la. Tsun ni gaw, nnan sha gaw, nnan hpang ai shaloi, ni, anhte sara ma tsun sai e. Dai, nnan hpang ai shaloi gaw, dai rai na, shakut mayu de gaw, chyi ni na wa shaloi gaw, n byin ma ai dai e. Dai gaw, anhte na commitment ngu ga, anhte hkam la na gaw she, madu nga ai, ya anhte ma ni hpe, galai shai ai hku na e ma ni, kanu wa ni hte rau nawku na matu mung, hpang wa sai myit yu ai shaloi, grai kasi lu la e ya, mung, wa shaloi, hpung sha ni hpe mung, woi galaw na, ma ni, kagat hkawng wa nawku jawng gaw re shaloi e, tsi mung, anhte nawku jawng mung lu re, hkaw wa rai nga anhte gaw e, shawng gaw nawku, hpang gaw Sunday school sharin myit n lawm, ya, anhte mai byin ai hku ya, lawan ai hku ya, nawku jawng gap na matu ya, shaning nan gaw na hpang na hkyen nga e, gap wa sa na hku, dai masa gaw nga hku re. Ren hpabaw lam ni wa, anhte ndai lit hkam la na anhte ndai tinang nan tup adan na galaw ra ga ta, ndai Madu Yesu Hkristu galu kaba wa ai zawn, anhte mung galu kaba wa lu na matu gaw, langai, anhte a myit mang ai lam, myit mang ai lam gaw, myit myit ai gaw lamu chyu ai rai timung, galaw ai tsun ai gaw bungli gaw n byin ai, anhte Jinghpaw grai chye tsun ai gaw dai rai nga, myit ai gaw manu mana e, ndai gaw she nga timung, htawk ai tsan ai du hkra, bungli yawng ngut ai tsan ai nga, nkau ni gade ram du hkra atsam nga ta nga yang, nta gaw she nga taw nga, nawku hpung na hpa shadu ai gaw, hpa dai hkut n hkut, jum hka du hkra chye ni nga, sa gaw n du gaw n du ai shi. Taw ra ni hkawk law she, nta gaw she nga taw timung, kadai ni nga taw, yawng chye ai ni, rai timung, tinang gaw n du ai ni. Ndai zawn e mung nga, ndai wa anhte nawku hpung hkan mung nga na rai ngu shadu ai, rai timung, wora wa, wora jan hpe ngai n tsun ai. Nawku jawng hpang hkat ai ni mung shaning htum hkra hpang hkat ai. Wora jan, wora ni mung re na re, ngai kadai de mung n chye, sara ma ngai hpe n tsun ga ai. Hpang shaning nan kaw na hpang hkat ai, shaning htum du hkra na hpang hkat ai. Hpa, myit ai wa, anu wa ni, jau jau du ga, manang ni hta jau du ga, ngu ai myit wa, hkam la re majaw gaw, hpang hkat man ai gaw, hpang hkat ai sai ai. Shawoi gaw hkying ngai, hkying 11 gaw nang gaw, hkying hkum lahkawng, htinglut da ya timung hpang hkrat ai sai rai. Dai hku rai nga, dai majaw anhte myit ai gaw e, hkam la ra gaw, grai shak ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, anhte sharin na lam, law law ra, manang kaw na yu na sharin la ra, gade sharin la timung n htum ai gaw, ndai galoi ten ting sharin ai n htum gaw, sharin la lam sa re ai. Anhte America kaw du ai, anhte nu wa ni yawng, moi du nnan du kaw na sharin na, ya mung sharin na n ngut ai. Nkau gaw gumhpraw jaw na sharin na n nga, mahkrum madup hpe. Ngai n chye hkau majaw n mai gumhpraw, da jaw ra ai. Sharin na ra lam ni law law nga, dai lam ni hpe anhte mu lu nga ga ai re. Ehpesu, Hpilipi hpung sha ni kaw shangun dat ai laika daw 1 kaji 9 hta e yu ai shaloi, dai chyeju gaw hpaji byeng ya hte kunghpan ai lam nlang chye hte anhte e law htam wa sai. Dai ni anhte chye chyang wa ai, hpaji byeng ya chye chyang wa ai ngu gaw, chyeju a majaw anhte chye wa ai, law htam wa ai lam re ai. Moi n chye ni anhte chye sai, moi n mu ga ni anhte mu sai, moi n jawn ga ni anhte jawn sai, moi n lu ga ni anhte lu ga. Dai gaw dai ni anhte machye machyang a majaw, oh, ndai ram gaw kaja nga, ndai gaw n kaja nga, ndai ram gaw hkrak ai ngu na anhte gaw machye machyang a majaw, anhte byin ai ngu ai hta, dai gaw chyeju lawm ai majaw byin ai re. Dai ni, dai wa sai ten hkan anhte nta kaji gaw rawng ai, ya nta kaba gaw rawng, hpang de hkawhkam hkaw zawn re, nu na kaba hkan anhte rawng wa na re. Ndai gaw anhte yu ai shaloi gaw, Ndai nta kaji kaw nga yang gaw n mai, ndai nta, ndai ngai chye na ram gaw, Japan ni gaw nta masum mali ma nga, nambat langai nta gaw, shanhte sharin nga, sharin ai nta, lahkawng gaw loi mi nga ma, dai hpang shangun gaw shanhte si hkang nga na nta nga, zawn zawn ai ni e. Machye machyang gaw sharin yang gaw, ning hku ning hku nga na hka, e. Yang gaw ya, anhte nkau ni dai machye machyang kaw na sharin wa ai shaloi gaw, n na ga ni mung na, nkau ni ndai lu su ai ngu gaw, ndai shanhte na nta npu hkan gaw, ndai shanhte na rai bang ga ai, shadek ni hpe byen ai masha langai hte ngai hkrum ga ai, crazy rich nga tsun ai, ndai ni gaw mana lu re ai, shanhte na dai myi hkan det ta ni hpe hkan byen ai chyawm. Kata de shang yang, nta kata de wa nta, ndai, shanhte galaw da ai ni, kajawng si na zawn ni, gara hku she lu ai kun nga she tsun ga ai. Dai gaw anhte dai ni machye machyang a majaw, dai ni anhte chyeju hkam la, galaw ai magam, ndai galaw ra, ndai galaw ra nga she gaw, chyeju hkam la lu na anhte dai ni, ndai myit ai lam ni tsaw mat wa shaloi gaw, anhte sung nga mu nga mai yang hte madu wa re, ye. Rai yang, dai ni anhte myit mang ai lam kaw yu ai shaloi, hpabaw lam ni mung ahkyak nga ga ta, nga shaloi, myit dum na na lam gaw, agung lau hkrum ai ten hta e, anhte dai hpe e tawt lai lu na, anhte myit hpe e ga dang hkam lu na lam gaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin da na gaw ta, mungga re ai. Karai Kasang a mungga hpe lu da ai shaloi, dai manghkang hpe gara hku ran ra ai, ngu hpaji hpe ni a hpe jaw ai. Ndai Madu Yesu Hkristu hkalup hkam ngut ai hpang, lapra wenyi kaw na maning de 40 ya woi mat ai ye. Dai shaloi, Satan gaw shi hpe gunglau ai shaloi, anhte, Madu Yesu Hkristu nlung hpe muk galaw na sha u, nga shaloi, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re, mungga hte dang kau mungga, ndai myit masa hku na rai nga, myit ai hku na nga yang grai kaw si taw re shi, sha kau dat na sha re shi, rai timung, mungga hte anhte shi a myit hpe shalan na tawt lai ai, ngu hpe ndai gaw mu lu ai hku re. Tut na yu ai shaloi anhte grau na dai hpe chye na lu na lam gaw, 1 Korinhtu 14:20 gaw, hpunau ni e, myit mang ai lam hta ma kaji hkum tai mi, n hkru n hkra ai lam hta she ma kaji tai nga mu. Myit mang ai lam hta chyawm gaw, myit su ai ni tai nga mu. Ya, anhte nawku hpung gaw mung myit n su ni grai nga, myit n su ni grai nga ngu shaloi gaw, lusha bye hkawm na myit n su ngu hpe tsun mayu n re ai e, n chye na, kungran sai rai timung, n chye na ai e, ngai hpe rai na tsun ai, anu wa ni hpe rai na tsun ai, shalu ai, nawku jawng gaw nsa dan, ndai zawn zawn ni, dai hpe gaw nsa sawng ra, myit su ram sai na, shanhte e nsa sawng ra, gaw, hpungtau ni bai sa, hku rai bai wa sai, bai hpyaw la yang she bai e, shi bai sa wa, rai mung nga, nawku hpung hkan yu shaloi, kaja nga yang gaw shi myit su ram sai gaw shi, myit ma kaji zawn zawn gaw rai taw nga. Ndai hpe anhte, yang gaw myit ai lam kaw mung dai ning gaw, dai ning kaw na, dai ning kaw na, ning tup hta anhte, shaning na, January 1 ya shaning hta san na ga san, Karai Kasang san na ga san re, nang gara hku na galu kaba mat wa? Myit ai lam kaw nang galu kaba mat wa kun? Ndai hpe san na ga san gaw dai aten gaw hkrum wa na re, dai majaw, ndai myit mang ai lam hta gaw ma kaji naw n rai saga, tsaw tsaw myit da ga, nawku hpung a magam bungli hta ni shakut shaja nawng shan lawm ga, ba mat, masha gaw tinang hkrai tinang galaw dum wa jaw, ba zawn zawn nga na ting, dai hpe mung hkam jan na matut na hkawm ga, myit mang ai lam hpe tsaw hku tawn ga, lahkawng gaw anhte myit mang ai lam taw grai hkrak sai, grai hkrak sai, rai timung, lahkawng gaw hpa baw re ta nga shaloi, anhte a hkumhkrang mung galu kaba wa ra ai. Masha gaw, hkumhkrang n galu kaba yang mung, n mai nga. Dai ni hkumhkrang galu kaba wa na matu mung, loi loi hte gaw n byin ai. Htat sha bang sha bang ai na hkumhkrang kaba na n re i, shat hkai hte sha mung kan hta dik wa na e, nga mai de gaw n kaba wa e. Nkau ni, majoi taw jin sa na kasup ai gaw, majoi n rai nga, shanhte hkumhkrang n hpe tsawm htap hkra, galaw rai nga. Rai timung, nkau ni gaw, ndai mi na tsun ai, shawng kaw tsun ai, tinang hkam la na n nga ai majaw gaw, shata mi ram kasup na, jin mung n sa mat wa, grau mi na hta gaw kaba mat wa, hpaw majaw, htaw gaw kasup da ai, dai wa, mi gaw shi gaw dai sha de kasup dat yang hkrak ai hpe, n kasup mat ai majaw, mi na hta hkam lahkawng lam bai kaba mat wa, law law nga, dai gaw galoi mung galaw ra, dai ni anhte asak hkrung lam gaw n mai hpring mat ai, magam bungli ni re, dai majaw, dai ni ndai gaw n loi ai, anhte mahkrum madup hku na anhte galaw la ra ai lam ni mung rai nga ai. Dai ni anhte, ramma rai wa ni asak hkrung lam hpe anhte yu yu ga. Shanhte shawng kaw yu ai shaloi, shanhte hkawm sa wa shaloi, shanhte na shawng kaw kaning byin na, hpa baw byin na, shanhte n chye ai, ye. Myit shuk shak ai shanhte ramma ni hkawm ai. Kalang nang hkrat sum ai lam ni law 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 ai. Ye. Shanhte galu kaba wa ai asak hkrung lam hpe tsun ai ga, anhte mung dai gaw sha re ye, gunglau mung law law hkrum ai ye. Manang ni ndai galaw ga, wora galaw ga ai, anhte gunglau ni hkrum ai. Dai mayak lam law law gaw anhte dai wa. Rai timung, shanhte ramma ni, nang gaw ndai ram kaw sha nga sa nu, matut na hkum galu kaba wa sa nu, n mai tsun nga. Dai lapran kaw e, mayak ni lapran kaw e, shanhte n chye, shanhte shaman da lam n nga le, ramma ngu gaw, shanhte galu kaba wa na lam hta n nga timung, dai hku sha galu kaba wa ra ai sha e, ndai lam hpe anhte mu lu ai hku re i. Rai gaw, dai ni Hkristan langai ngu hku na galu kaba wa na matu gaw n loi. Masha ni yu na, Hkristan ni re na, ndai, moi na Mahatma Gandhi gaw Hkristan ni hpe yu na, ngai Hkristan n kam tai ai, kasi n tai ai. Hkristan gaw re na, kasi n tai, Hkristan law law re, anhte gaw na, anhte gaw law law rai nga ga ai. Yu na, Hkristan gaw re na, akyu mung n hti, ye, ndai, chyawm dai nga mung n hti, kang bai hku sak hkrung ai. Rai timung, hkumhkrang gaw galu kaba wa. Shi na, dai ni gaw, dai ni n galaw timung, galu kaba wa. Rai timung, Hkristan asak hkrung lam hku na galu kaba wa gaw n re. Masha sha kaba mat wa ai. Ndai lam hpe anhte ndai gaw tsun nga ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam ngu ai gaw, lama mi galaw la ra. Hkristu a, Hkristan ni gaw Hkristu a hpang hkan ni le, Hkristu hte bung pre hkra anhte gaw hkawm ndai hku galu kaba yang she, Hkristan ni ngu na anhte hpe tsun lu ai lam nga mali ai re. Galati 4:19 gaw e, nye a ma kaji ni e, Hkristu a shingyan nanhte hta hkum wa ai du hkra, shangai wa ai shinggyim machyi hpe ngai nanhte a matu hkam nga nngai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam kaw lu shu, shaman da ra, kalang lang machyi hkam ra, Hkristu a, shi a arawn alai hte bung wa lam du, shi galu kaba lam hte galaw wa lu lam du gaw, shaman da ra ai. Dai de hkum sa nga yang, n mai sa, ndai hkum galaw nga yang, dai hkum sha nga yang, n mai sa, ndai hkum lu nga yang, galaw ra ai lam, hkan ra ai lam law law nga. Dai hte Hkristu hte bung pre ai hku na anhte galu kaba wa na lam nga ai re. Tut na yu mat wa ai shaloi, dai ni hkam kaja lam mung grai hkyak ai. Dai ni, hkam kaja lam n nga na, kaje ni lu su u ga, hpaji kaje chye u ga, myit ru ni sha asak hkrung ra ai. Dai majaw, hkumhkrang asak, galu kaba wa na shaloi gaw, dai ni bungli masum daram galaw mu ga yu ai. Dai ram ram ma bungli galaw na wa, dai gaw, bungli masum galaw ra ai ngu ngai hku na mung gaw, yubak hku na she mung, kabu gaw, shinggyim masha hku na n hkrung sai gaw, i shi. Dinghku hkun mali nga gaw, shi bungli masum galaw, nkau ni gaw bat hta n rai na, lahkawng galaw gaw grai law ai. Rai timung, masha ngu gaw, hkumhkrang Karai Kasang hkan da ai shingra hku na hkring sa ten, dai majaw masha gaw hpa baw byin wa ta nga shaloi gaw, asak n kam hkrung mat ai. Ngai hkrung nga gaw hpa na matu hkrung nga, n chye mat ai, hkring sa na ten mung nga ai, ginsuk na ten mung nga ai, gawng hkawm na ten mung lu ra ai. Ndai gaw, anhte gaw, dai hku na grai de na, shakut ma shaloi kalang na gaw, dai hpe malap kau shaloi hkumhkrang gaw, ba mat wa shaloi gaw, ndai hpa baw lu wa anhte hkra machyi wa ta, npu na langai gaw bai yu ga, sha kaja ni sha ai, nkau ni gaw, gumhpraw sha mahkawng na lusha maw tsawm n sha ni nga, dai gaw hkam kaja lam hkra wa, hkam kaja lam hkra wa yang dai sha jam jau na, nta masha ni jam jau na, tinang hkrai sha jam jau na, nta masha yawng jam jau, dai majaw, dai mung grai hkyak ai lam re. Yang gaw anhte dai ni hkumhkrang, ndai myit ai lam mung anhte grai tsaw sai, ndai myit tsun ai hkumhkrang mung, grai hkam kaja sai, grai hkrak sai, Hkristan arawn alai hte nga sai. Rai timung, hpang na langai gaw, anhte galaw ra lam gaw, hpa baw bai rai ta, nga shaloi, hkuhkau kanawn mazum ai lam re. Anhte hkuhkau kanawn mazum ai lam mung, rawt jat galu kaba wa ra. Dai wa gaw masha hte n chye kanawn ai re, nga yang n mai. Masha hte n nga na, masha hte n chye kanawn ai gaw, hpungdim n byin sai i, tsun gaw, shi gaw kadai hte wa nga sa na i? Masha hte nga yang gaw, hkuhkau kanawn mazum lam mung, grai hkyak nga ga ai re. Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw 4 kaji 32. Nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai, myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Mara raw dat ai ngu magam bungli gaw n loi. N loi i, grai mungkan gaw yak dik magam bungli gaw ndai mung lawm na ngu shadu ai. Nkau ni mara raw dat ya sai yaw nga timung, ndai kaw na n pru ai, ndai n-gup kaw na sha pru ai. Kaja nan ma mara raw ya ma n re. Tsun sha tsun dat ai sha rai, tawng ban u nga yang tawng ban ai. Dai wa Satan gaw sha pa ja kun tsun ai. N-gaw ni gaw, tawng ban u ngu tsun jang, yak dik re nga tsun ai, galoi tawng ban ai nga e tsun yu gaw, dai gaw masha mara raw dat na hkum tsun sanu e, nang wa hpe, tawng ban na matu ban u n mai. Dai masa gaw anhte nga ai. Dai gaw, anhte dai gaw n galaw sa e nga yang, hkau hku nan ngu tsun ai lam, n hkrak sa e nga yang, anhte dai ni shawng lam de sa na matu rai yak ai. Nawku hpung kaw grau i anhte Hkristu mana anhte mungga kaw n-gun jaw sai hte maren, makam masham mung langai sha re, hkalup baptisma lam mung langai sha re, i anhte bandung mung langai sha re. Rai timung, dai Hkristu a hkumhkrang ngu ai nga ai ni wa, hkau hku nan tsun ai lam, hten mat ai rai yang, dai hpung gaw hpa baw de hpung nga, dumru dumra rai na rai nga ye. Dumru dumra hpung dai gaw dumru dumra, nang shoi nang sha nga na, magam bungli n byin ai i, hten run hten sa lam de du wa na re. Rai yang, Abraham gaw Karai Kasang hpe kaning ngu tsun a ta? The friend of God. Karai Kasang gaw nye na manang re. Karai Kasang hpe manang shatai nga ra ai ni anhte, Karai Kasang hpe wa ra ai shaloi gaw manang shatai, n ra ten gaw wa dum dit tawn kau da, anhte law law rai nga ga ye. Yak ai ten gaw Karai Kasang e karum la re, pyaw ai ten gaw anhte Karai Kasang hpe malap. Karai Kasang hte manang hku na kanawn ra ai, Madu Yesu Hkristu hte manang hku na anhte kanawn ra ai, ngu hpe ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe kaning ngu tsun ai? Shi kaning ngu tsun a ta nga shaloi, shi a manang ni da, his friend, nye manang ni, nye na manang ni. Hpa baw bungli rau galaw ni rai nga, bungli rau galaw shi a sasana hku lam hta rau galaw rai nga, manang hku na Madu Yesu Hkristu hpe kanawn ai. Abraham Karai Kasang hte matut mahkai shaloi, manang hku na matut mahkai. Dai ni anhte langai hte langai nkau mi, manang galaw na matu hkum yu su i, dai wa hpe ngai kalang ma n shaga ga yu ai nga ni lawm ai, shaning tup rai timung n shaga ga yu mung lawm ai e, nawku hpung langai kaw sha nga timung, ga n shaga yu mung lawm ai. Kalang mi na hte hpung masha langai mi, shi ya, ning tsat ning ban lawm shi du sai. Kalang mi gaw saboi langai kaw shat rau sha ai. Sha hte kalang ma shat saboi langai kaw shat kalang ma rau sha ga ai. Ya, dai gaw ma lawm na mu shi du. Abo majaw, sha ni gaw htaw shawng de, shawng de, nga nga rai rai ye. Kapran gaw mung mai dung sha sha gaw rai nga ai. Ta sang ma dun na, anhte gaw htaw gaw san da lu zawn, dai bai san di gaw, anhte gaw kaga rai mat ai shi gaw. Hpung masha hte sara ni a lapran, ye. Ndai, anhte, hpungtau ni hte sara ni a lapran, mala hka mat ai. Shi sara hte sara zawn zawn ni, anhte na fellowship gaw n nga mat ai. Dai shaloi gaw, sara ni hte hkrum na mung tsang ai. Jep jep n nga ai gaw, e, sara wa gaw sa. Yang gaw, anhte ndai sara ni gaw shiga hpang jahtum hte du. Lama mi wa hpang jahtum du sai, ngai dan jaw ngai tsun, ngai gaw du ai, dai tsun ai nga yang gaw, hpang jahtum rai sai. Mare ting chyam ai, dai hpang jahtum ngai gaw du. Tsun ni gaw, dai hpa baw majaw, sara ni gaw agam ai. Ngai tsun ai, baw ya wa anhte, nawku hpung kaw ma tsun ai, e. Akyu hpyi ya ra yang mu, tsun mu. Kadai hpe mung n kam ra, hpung lu shaga yang, nkau gaw hpung shaga na gaw, check in sa, sara ngai hpe akyu hpyi ya rit n nga tsun mu. Nkau ni hpa baw tsun wa, sara nang gaw n rau na re nga na, ngai n shaga. Dai gaw excuse n re, ngu tsun ai, tsun yu gaw, ngai rau n rau nang ra hku chye, hpung mung shaga yu, hpung shaga na hpung htan ai nga yang chyawm e gaw, sara ngai shaga na hpung htan ai nga yang chyawm, nang gaw n rau na rai sa ma, ngai bai n shaga ma, mai tsun ai shi gaw, hpung mung n shaga yu, hpa mung n galaw yu rai na, i, dai anhte hkut hka hku na matsun ai lam hpe tsun ai ga. Dai ni anhte hkut hka hku na nawku hpung hta hkut hka hku na matsun lam hta gaw, ndai lam mung grai hkyak nga ai. I, hpung masha ni shada, sara ni shada, hpungtau ni shada, ndai ni hkut hka hku na matsun lam nga gaw, dai nawku hpung gaw si taw na rai nga. N pyaw sai na e, sara wa hte mung n gun shaga, hpungtau wa hte mung n gun shaga, hpyi na lam mung n chye tsun dan e. Rai gaw, ya ndai hpang hku e, ndai hpang de gaw technology rat rai sai majaw, n du du timung grai loi ai, grai FaceTime, grai hpyi hpyi ga, grai loi mat ai de, gade tsan ai wa hte, htaw kaga de nga ni hpe gaw, hpyi hpyi ya lu ai, dai maga de du mat ai e. Anhte, ndai sara ni gaw e, mang ning chyu chyu na hpyi hpyi, myit lum ai la e, hpung sha ni mung myit lum ai lum la, lu la ai, anhte mung, anhte hpe mung hpung sha ni mung, naw tsawra nga hpe hkam la lu ai, e. Hpung sha hte anhte, ndai magam gun ni hte hpung sha ni hte mala hka sai wa na gaw, anhte mung akyu n rawng ai, ngai akyu n rawng ai mung, hkring jan hkring bat sai wa na tsun ai. Hpa baw majaw anhte gaw manang hku na nga ra ai, ngu hpe tsun yu re. Rai gaw, tut na yu ai shaloi hpa baw mu lu a ta, nga shaloi. Dai majaw, ga shagawp ai ga law gaw, 8 kaji 24 gaw hpa baw tsun a ta? Kanawn manang law ai wa, hkyen byak tam ai wa rai nga ai. Rai timung, hpunau wa manoi ai hta, grau manoi ai jinghku wa mung nga ai. Dai gaw i woi shaloi, anhte yawng chye i, manang grai naw ai gaw hten ai nga tsun ai i. Manang naw sai gaw hkum sai lai. I, manang naw ai shaloi mung, dai ni anhte yu ai shaloi gaw, manang ngu ai shaloi gaw, ndai manang ni a kaja ai manang group kaw nga ai wa gaw kaja. N kaja manang group hte kaja manang hte kanawn wa yang, dai kaja manang group ma hten wa. Ndai gaw hpa baw ndai hpe ga shadawn jaw mayu ta, nga yang gaw, anhte ramma ten, ngai hku na gaw ramma ten gaw, hpakan kaw wa kaba ai i. Hpakan lung ai ni hpe gaw yawng hten ai ngu shadu ai. Numsha ni hpakan lung sai da, nga sai kaw na hten sai shadu ai i. Rai timung, dai nawku hpung kata kaw nga ai, grup kaw nga ai gaw n hten. Kani ma n mu ga yu ai, hpakan kaw nga ai i. Kani gara hku re n mu ga, sa mung de du shaloi she kani mu ga i. Dai majaw, kaja nga kani gaw hpakan gaw shani shana dai, dai de gaw re nga gaw chye ai, dai de gaw kani dun ai shara re, dai de gaw n kaja ai shara re nga ni gaw chye ai, rai timung, dai de kalang ni mung sa e. Kalang ni, nye sa bawk hte anhkawng, anhte nhkun wa yu na wa. Aku, ပစ္စည်းကောင်းရှိတယ်။ Sa bawk, rai kaja nga ga. N ga ngai gaw, dai n kaja hpe tsun ai, nga i tsun gaw, ပစ္စည်းကောင်းရှိတယ် nga shi, shi gaw, htaw dap de rai nga i, dai de, ngai gaw n chye ai, rai kaja nga ga, sa bawk gaw. Nang dai de wa gaw, rai kaja, so, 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 bai wa ma, tsun gaw, hten ga nga yang gaw, anhte gaw, hten, rai timung, manang, ndai anhte, nawku hpung kata gaw e, shada, gara wa yak nga ai, gara wa myit n pyaw nga ai, gara wa kaning rai nga gaw, anhte shada sha chye. Dai shada gaw marai marai langai myit n pyaw nga yang gaw, shana, i hpungtau ni hpe tsun da ai, sara ni hpe tsun da ai. Dai na gaw, kadai hpe mung n tsun dan na, ngai hpe mung, kadai mung, akyu mung n hpyi ya, kadai mung n sa nga gaw, dai gaw mung n jaw ai, i dan jaw, anhte gaw, ga lam gaw shana, tsun, i shada n-gun jaw hkat, akyu hpyi ya, ndai lam mung gaw grai hkyak nga ai. Ndai gaw, kadai galaw lam rai, i. Karai Kasang galaw lam re, Abraham hpe shi manang hku woi wa majaw shi mung Karai Kasang gaw nye na manang re. Yesu shi a sape ni hte rau wa sha, manang tsun hta galaw ai shi. Dai majaw shi, shanhte lapran gaw e, malahka a lam hpa n nga hpe anhte mu lu ai hku re. Kade ram du hkra matu Yesu gaw anhte hpe galaw da na ta? Shi hpe jen sat ai masha ni hpe wa mara raw ya ai. Shi hpe jen sat ai, ya anhte gaw kachyi mi tsun yang wa n hkam lu ai re. Tinang hpe jen sat ai wa, wa e, ndai ni a mara hpe raw ya ai. Shanhte hpa galaw nga ai, shanhte n chye nga ma ai, wudang hta mara raw raw dat ya shi. Dai gaw, dai ni anhte manang kaja ngu shaloi, ndai lam ni mung anhte galaw lu ai re. Kaja nan, langai hte langai, kaja nan tsawra ai myit nga mat ai rai yang, tinang a asak hpe pyi ap nawng hkoi ai madang de anhte du nga ga ai re. Rai yang, nambat mali hku na, grai ahkyak ai lam langai gaw hpa baw ta? Tsun ai, myit ai mang ai mung anhte grai hkrak sai. Hkumhkrang mung hkam kaja zeng rai sai. Kanawn mazum ai lam mung, pa lai ai, grai hkrak sai ngu ga, pa lai ngu, daram gaw ndai shi, grai hkrak sai, shada, grai nawku hpung kaw mung, kanawn mazum ai lam grai hkrak sai. Rai timung, grai ahkyak ai lam langai gaw, wenyi lam hta mung rawt jat galu kaba wa ra ai. Dai n mai nga n ta? Wenyi lam hta rawt jat galu kaba ai lam n nga yang, dasi rai mat ai. Hkristu asak hkrung lam mung gaw kaman rai mat sai. Nga mai mi de hkrat yan hkrat wa, ndai langai n lawm ai rai yang, kaman rai sai. 2 Petru 3:18, anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e, nanhte kaba wa nga myit ga. Ya e mung, htani htana prat dingsa e mung, Yesu Hkristu kaw hpung shingkang anga nga u ga law. Madu Yesu Hkristu a chyeju hta e chye chyang ai hta, nanhte kaba wa nga myit ga. Madu Yesu Hkristu hpe grau grau na chye chyang ai, shi a lam hpe grau grau na chye chyang ai lam hta anhte galu kaba wa ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang ai wa gaw, wenyi lam hta ung kyang wa ai hpe tsun ai re. Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam hta hkawng ai ngu gaw, wenyi lam hta ung kyang wa ai lam hpe tsun ai re. Rai gaw, wenyi lam hta e ung kyang wa lu na matu gaw, majoi gaw n byin ai. Moi anhte numsha langai mi tsun ai, "Sara e, wenyi lam hku sha woi u," nga tsun. Nga mai gaw anhte galaw na ga ai. Rai yang, ga san kaba rai mat ai. Wenyi lam hku na sha woi u ngu yang, kaning hku woi na ngai n chye mat ai e. Dai ni anhte KBC ni hkam la gaw holistic mission rai nga. Lam makau gaw ntsan yen hkrum ai wa hpe mung anhte kawn la ra na lit nga, karum na lit nga. Bai na ndai myu sha lam yan kaw nga yang mung anhte shang lawm na, n mai shang lawm timung n mai nga, hpa baw majaw, anhte langai sha rai nga. Shang lawm na, yawng gaw shang sha lawm na hta, wenyi lam sha nga yang gaw, nta kaw nga, akyu sha hpyi, Chyum laika sha hti, nang hpa baw ra nga, akyu sha hpyi u. Dai hku she rai ra na zawn zawn bai rai, nanhte wenyi hku sha woi nanhte, ndai hku lam mung anhte byin chye rai gaw, wenyi lam hta kung kyang wa lu na matu gaw, nkau lam nkau hpe anhte yu yu ga, langai gaw akyu hpyi ra ai, anhte akyu n hpyi ai, law malawng anhte akyu n hpyi ga ai. Hpyi timung, amying shabrai, matun mi sha hpyi ai, chyahkying sha hpyi na ngu ma sai. Amying shabrai, n hpyi ai, hpyi ai, matun sha hpyi ai. Wora wa na matu mung n hpyi ya, sara wa na matu mung n hpyi ya, hpungtau wa na matu mung n hpyi ya, hpung sha wora ni na matu mung n hpyi, kadai na matu mung n hpyi, kachyi mi sha tinang na matu sha hpyi ai. Dai mung wenyi lam hta grai rai na kung kyang wa lu na n loi ai. Dai gaw, ngai langai gaw akyu hpyi ai. Lahkawng gaw dai ni Chyum laika hti na matu re ai. Chyum laika n hti ai majaw, anhte ahkying poi daw sha shaloi, hpung sha ni yin laika shaka hti kun n hti kun gaw n chye ai, anhte gaw yan na gaw hti hti le gaw. Dai gaw lawm gaw, Chyum laika shani shagu dai chyoi pra ai Chyum laika hti na hte, nta masha ni nawku na nga law, n galaw majaw ka da rai nga. Rai timung, dai gaw yin la ai, dai sa shing nga saga ai, dai sa shing nga. Rai timung, n galaw taw nga dai hte gaw, dai majaw sha wa na ni gaw hpa tsun ai. Hti na, yin la na, n galaw ai, mara kau jat ai hkum hti sanu. Anhte gaw dai hku bai n hkam la i, n hti magang, n na magang, n chye magang, galaw nan galaw mat ai, malap nan malap ai i, kan hti yang gaw, loi gaw ram ram gaw nga ai i, nambat mali gaw du shaloi gaw, chyalu ga ni hpe mung nga shaloi gaw, dai shaw, rai sa shing nga, chyi mi nsen yawng mat wa ai. Dai gaw, anhte dai gaw, yu shaloi, ndai wenyi lam hta kung kyang lam hte gaw, ndai n galaw yang gaw, nang gara hku na wenyi lam hta kung kyang wa na. Hpung up wa ma, na wenyi lam hte seng na n galaw ya lu. Sara wa mung n lu galaw ya, hpungtau wa ma n lu galaw ya lu ai. Anhte na kanu kawa ni ma n galaw ya lu ai. Tinang hkai tinang galaw la ra, wenyi lam hta kung kyang wa na matu gaw. Dai re majaw, kalang mi na masha langai gaw da, shi gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, nye asak hkrung lam hpe galai shai sa na, ngai hpe grai shagrit shanem ai myit lu la hkra, ngai hpe e lam woi ya rit, ngu na shi gaw akyu hpyi nna, hpang jahpawt gaw shi bungli sa ai. Bungli sa ai shaloi jahpawt, hkrang neng hku sa u ga, i Japan hkan ni re hkra, wot re wa ngai n chye sai, i, wa. Hkrang neng sa shaloi, shi du ai de hkrang neng gaw sui lai mat wa ai. Dai shaloi gaw shi pawt sai. Hkrang neng kachyi sha na gaw, kaning re hkrang neng gaw lai mat wa. Manit 43 na e hkrang neng langai bai du wa ai. Dai shaloi, shi chye na na lu gaw, aw, ngai Karai Kasang kaw hpyi da ai gaw, myit galu na matu, ngai hpe atsam jaw rit nga hte maren, ya ngai manit 43 ting dai wa na gaw, ngai hpe kaw na sharin nga ai, Karai Kasang gaw, shi bai yin da na gaw dai gaw, Karai Kasang kaw hpyi hte maren jaw ai shi hpe, manit 40 nga hpang hkrat ai. Rai timung, dai gaw shi sharin na gaw, hkam sharang ai ni hpe shi sharin na lu. Ndai re ai, i dan jaw, tsawra ai wa ni, nkau mi anhte dai ni, shawng kaw tsun mat wa ai lam ni hta yu ai shaloi, anhte, ndai wenyi lam hta kung kyang mat wa lu na matu gaw, hkam sharang ai lam grai hkyak nga ai, n tsun na ga hpe n tsun ai. Ya anhte, shayawm ga ngu tsun ai, mana ma tsun sai e, shatan hkan ai, amyu myu, ga li ga law ai, pawt sindawng ai ni, shayawm ga, n galaw na ngu ga n tsun ai, kaw galaw na re ai majaw, hkum galaw mu ngai n tsun lu, hkum galaw mu nga yang, nanhte n galaw yang, galaw yang mara lu wa, dai majaw, shayawm na matu, tau su, tau su shayawm na, dai ning, shaning na January kaw du shaloi, Karai Kasang gaw san na, lai wa sai shaning kaw nang gara hku galu kaba mat wa ta, nye sha e, nga shaloi, aw, ndai lam gaw ndai hte gaw rai sai, ndai hte gaw ndai hte rai sai e, ngu tsun lu na matu gaw, dai lam ahkyak nga ai. Petru, 2 Petru laika daw ba 1 kaji 5. Dai re ai majaw, nanhte mung tin lalau ratau rai nga let, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai a shajat nga mu, san seng ai marai hta chye chyang ai. Dai ni anhte wenyi lam hta kung kyang lu na lam gaw, makam masham ahkyak ai. Kamsham ai kaw na anhte gaw myit hpe shadik ai, shadik ai shaloi san seng ai lam hpe anhte lu la ai. Dai san seng ai lam kaw na gaw chye chyang ai nyan hpe jaw ya ai. Dai ni anhte asak hkrung lam kaw yu ai shaloi, tinang gaw kam ai hku asak hkrung na, chyeju hkam la lu na matu gaw hkai bai ra sharawng ai. Rai gaw, tinang na asak hkrung lam, Karai Kasang gaw shaman ya mayu ai, tinang na asak hkrung lam gaw, dai chyeju hte n ging dat ai shaloi gaw, n hkam la lu ai. Dai majaw, kamsham ai kaw na, anhte gaw san seng ai de du wa, du wa, san seng na du wa shaloi gaw, chye chyang ai de du wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw shaman ya ai chyeju hpe, Karai Kasang shaman ya ai chyeju hpe anhte hkam la lu na hku re. Tun anhte yu shaloi hpa baw mu wa ta i? Wenyi lam kung kyang wa lu na lam gaw, Karai Kasang a mungga sha rai nga ai. Dai Karai Kasang a mungga hte chyu sha, ndai wa na wenyi lam gaw gade ram kung kyang ai ta, ngu hpe shadawn lu ai re. Karai Kasang hpe gade ram shi a, Karai Kasang a mungga gaw shi gade manoi a ta, ngu ai dai dai mungga hku na sha, dai masha asak hkrung lam hpe shadawn lu ai re. Galu kaba wa ai ngu jahtum hku na anhte, jahtum du hku na tsun yu shaloi, masha langai galu kaba wa ai ngu lam lahkawng nga ai. Grow old, grow old, grow up. Grow old ngu gaw, masha chyawm gaw grai galu kaba mat wa ai. Rai timung, shi na asak hkrung lam gaw kamat. Ndai wa gaw asak sha kaba ai re, hai, machyum pru kang kap ai, ngu ai masha gaw lawm mat ai. Anhte kaba wa ai ngu gaw, dai zawn re gaw, anhte gaw n mai lawm ai. Galu kaba wa ai ngu gaw, chye chyang ai, kung kya ai, hku na kaba wa ai. Dai hpe yu ai shaloi, asak ndai ni gaw 10 ning rai sai, 20 ning rai sai, ndai wa gaw grai chye sa na re ngu anhte n mai taw. Shi gaw asak kaba mat ai sha re, rai timung, shi na makam masham lam hta machye machyang, Karai Kasang hpe chye ai lam, Karai Kasang hpe tsawra ai lam gaw, ma chyangai naw mung mai byin nga ai, i masha chyawm a grai bang. Dai hpe dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta yu ai shaloi gaw, ndai masha kaba sai, ndai wa gaw masha grai kaba sai re, dai majaw shi gaw grai re na, myit su sai masha re ngu na anhte masha hpe sha yu di gaw, n mai dawdan ai. Hpa majaw, ndai wa makam masham hte she anhte gaw dawdan la ra ai. Shinggyim masha hku na yu yang chyawm me gaw, mai, dai hku na yu mai timung, dai ni anhte Karai masa, Karai Kasang a mungga hku na wenyi lam hta rawt jat galu kaba, n lu kaba ngu gaw, dai wa a makam masham rawt jat ai lam gaw she anhte mu lu ai hku re. Rai yang gaw, dai ni rawt jat sai, kung kyang sai, mature gaw e, kung kyang sai Hkristan asak hkrung lam gaw ngwipyaw ai lam hpe lu la ai. Hkristan tai ngu hpe nan pyaw mat ai. I Hkristan ngu ai hpe pyaw mat ai shaloi gaw, dai Hkristan asak hkrung lam gaw hpa baw byin a ta? Manang wa hpe lakawn chye ai, manang wa hpe n-gun jaw chye ai, manang wa hpe karum la chye ai. Dai ni nawku hpung hpe makawp maga ai, nawku hpung hpe gaw gap ai gaw, awng sharawng ai ni hte shang lawm ai, aput abai nga lam ni n nga masai. Hpa baw majaw, tinang gaw wenyi lam hta kung hpring mat sai re majaw gaw, kasa Pawlu a asak hkrung lam hpe yu yang, shi hpe nni nkri chyen timung, Hkristu a marang e shi hkam jan lu ai, ye. Shi hpe htawng ai, bye ai, myi nem htaw gun ai, ye. Shi masha e zingri ai, tsinyam, ndai shingra ai, sinli ai, ndai hkali bu ai nga lu ga law, anhte Jinghpaw Chyum Laika gaw anhte chye na lu na matu rai, shi machyi gaw hkali bu ai lu ga law, lata mung hkyit, lagaw mung hkyit na htawng gaw shi rai na gaw, rai timung, hpa baw re, shi gaw Hkristu hpe lu la sai re majaw, kaning re pran kaw mung, chyeju shakawn lu ai asak hkrung lam tsun ai, ngwipyaw ai Hkristan tai ai re, kabu gara Hkristan tai lu ai lam rai nga ai. Anhte Kachin ten gaw e, nu wa ni gaw, makau na shadaw gaw e, hkret, e, na dai gaw WhatsApp e, hkret, e, hpang shani, bai WhatsApp e, hkret, e, nang dai ni gaw daram kaba mat sai, e, dai hku nga tsun ai rai nga e, rai gaw dai ning na, dai ning tup hta e, ndai lam mali hpe anhte myit yu ga, e, shaning, ngai myit ai lam gaw gade lam gaw du sata, e, ngai kanawn mazum ai lam gaw dai ni gaw, myit yu ga ngu tsun ai ga e, gara hku wa rai wa sata, manang ni hte hku hkau ai lam gaw gara hku rai wa sata, e, wenyi lam gaw ngai chyum laika gaw hti, gade ram wa hti wa sata, e, ndai anhte, bai na anhte langai gaw, kaw na anhte, anhte a hkumhkrang, hkam kaja lam hte seng na, ngai gade wa hkan wa sa, dai ni anhte ahkyak ai gaw, ndai mungdan gaw hkam kaja lam ma grai ahkyak ai, hkam kaja lam n nga yang, anhte hpang na shi na manghkang grai law ai, anhte hkam kaja, ngai gade ram hkam kaja lam hpe gade ram hkan sata, sha hkrai sha sha bang ai, kaja ai lusha, kaja ai lusha sha bang ai gaw hkam kaja lam, n kaja ai lusha sha bang gaw hkam kaja lam hpe dingbai dingna jaw, dai majaw, myit ai lam gaw hkrak rai ga, hkam kaja lam hpe mung hkan sa ga, kanawn mazum lam kaw mung kaba wa ga, wenyi lam hta mung gung kyang ai nawku hpung masha ni tai wa ga law, ngu nna Karai Kasang nanhte hpe jahtum na aten hta san ai shaloi, nye kasha e, nang gara hku galu kaba wa sata, ngu ai san ai shaloi, mahtai jaw lu ai ni anhte tai ga, ngu nna galai shai ya ai shaning nnan gaw Karai Kasang a mungga hte yawng hpe jaw ai re, chyeju kaba sai.